Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Üks ühiskondlikult kõnekamaid numbreid, mis viimasel ajal on välja käidud, on 53,4. See on nimelt protsent kõikidest nendest hääleõiguslikest Eesti elanikest, kes tänavustel kohalike omavalitsuste valimistel otsustasid hääletada. Teine pool, ehk suisa 46,6% meie ühiskonnast, seda teha ei soovinud. Sellele skandaalsele tõsiasjale on minu arvates kaugelt liiga vähe tähelepanu pööratud. See number räägib meie inimeste massilisest otsustusprotsessides osalemise ja riigipoliitilise eluga seonduvast võõrandumisest. Lühidalt öeldes, üha suuremal hulgal meie kõrval elavatest inimestest on suures plaanis ükskõik, mis siin riigis toimub, sest keegi neid nii kui nii ei kuula ja enamus poliitilistest jõududest ei viitsi isegi teha enam nägu, nagu nad oleksid reaalselt huvitatud, mida valija valimiste vahel mõtleb, millele loodab, mida soovib või mida ei soovi. Kõrge poliitika vajab nimelt tegemist, kartellikokkulepet sõlmimist. Absurdseks muutub aga olukord siis, kui otsustusprotsessidest ja poliitilistest elust võõranduvad ka poliitikud ise ja seda isegi Riigikogus. Üks kõige ikoonilisemaid märke sellest oli hiljuti Riigikokku asendusliikmena jõudnud sotsi Hardi Volmeri vastus Õhtulehele, milles mees tunnistas, et Riigikogus toimub kohati rohkem sümboolne koosviibimine kui reaalne töö. Citeerin. Eks see valija suhtes on muidugi veidi alatu, vahel lausa kõlvatu käitumine, aga põhimõtteliselt on sul õigus. Eks see ole siin tüütu ja inertne värk. Mina olen siin vaikselt tiksunud ja pole suure poliitika kallale veel asunud. Süvenenud olen vaid nendesse eelnõudesse, mis mind isiklikult huvitavad. Eks siin käib rohkem selline sümboolne oma valijate ees seismine, seni kuni keegi saadab sulle meili või helistab ja pahandab. Kuule, koer, mina olen siin valinud ja nüüd on mul selline jama majas. Tsitaadi lõpp. Peatume hetkeks ja küsime, kas Hardi Volmeri ausalt üles tunnistatud poliitiline passiivsus on tingitud lihtsalt tema isikuomadustest või on tegu sümptomiga, mis viitab laiemale probleemile. Tundub, et tõenäolisem seletus oleks siiski viimane variant. Selle probleemi sisuks on autentse, iseseisva ja personaalse poliitika tegemise asendamine erakondade ja nende tagatubade võimuga. Selle probleemi sümbolina ilutseb aga kummitempel. Kuigi näiliselt oleme iseseisev riik, mille kõrgeim seadusandlik kogu on meie riigi parlament, on meie õiguskord siiski allutatud Euroopa Liidu õigusele ning valdav osa meie õigusnormidest luuaksegi Brüsselis. Riigikogu toimib selle juriidilise massiivi ees kummitemplina, mille eesmärgiks on anda Brüsselis tulevale seadustele kohalik legitimatsioon. Olukord, kus Riigikogu enamus astuks mõne Brüsselist tuleva seadusandliku akti vastu, ei tule kõne allagi. Seega, mida siis otsustatakse, kui otsustuse protsessi kui sellist aset ei leia? Loomulikult mitte midagi. Meie riik, mis peaks olema meie oma, meie otsustele alluv objekt, võõrandub isegi poliitikutest, rääkimata siis rahvast. Iga uus hääletus, iga uus otsus, kus valikuvariant puudub, viib riigi oma kodanikest kaugemale. Iga uus kummitempli plaksatus põlistab riigi võõrandumist ja kodanike võõrdumist sellest, mis peaks olema meie oma, aga võtta ei ole. Väiksemas mahus toimib sama protsess erakonna ja reaalpoliitiku suhetes. Reaalpoliitikust on saanud erakonna poliitika ja tagatoa suuniste objekt, mitte otsustav subjekt. Temast on saanud nupu vajutaja, kes on võõrdunud oma enda isiklikust otsustusest ja lõppastmes ka oma enda inimlikkusest. Tulemuseks on võõrdumise üks peamiseid tagajärgi passiivsus, nihilism, minnalaskmine, mille Hardi Volmer oma punkarlikus aususes rahva ette valas. Niisiis, võõrdumine on jõudnud rahvast poliitikuteni. Ent mida me loodame, kui meil on valimisseadus, mis tolereerib peibutuspartlust ja suunab häältesaagi erakondade kontole, kes seda oma parema ära nägemise järgi nimekirjades jagavad? Meie valimisseadus koondab võimu poliitilistele grupeeringutele ja nende tagatubadele.
Tõeliste muutuste eelduseks on valimisseaduse muutmine, kus mandaadile lähenetakse isikupõhiselt ja häälte ülekandmine valimisnimekirjade alusel erakonna kontole oleks lihtsalt keelatud. Nii saaksid mandaadi need, kellele on kõige rohkem ka hääli antud ja seeläbi garanteeritakse esindusorganitesse saamine nendele, keda valijad nendes institutsioonides ka kõige enam näha tahavad. Mitte ainult nendele, kes erakonna sisemiste kokkulepete tulemusel erakonna üleriigilises nimekirjas parema koha on saanud või, vabandust, ostnud. Praeguse süsteemi tulemuseks on suur vale. Rahvas teeb näo, nagu nad käiksid valimas ja teaksid midagi poliitikast. Poliitikud teevad aga näo, nagu nad esindaksid rahvast. Kõik koos teevad aga näo, nagu me kõik üheskoos juhiksime oma rahva ja riigi saatust. Aga vahel tuleb keegi ladvikust lagedale ausa ülestunnistusega, rääkimata 46,6% kodanikest, kes on alistunud võõrdumise mehhanismi poolt sünnitatud fatalismile ja kellel tundub olevat üldjoontes täiesti suva, mis siin riigis toimub ja kelle oma see riik üldse on. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.